So this next one is called VHF. อันนี้นะคะเป็นเฟรมเวิร์กอันใหม่ค่ะชื่อว่า VHF นะคะ And this is about visual, hearing, and feeling. เขาบอกว่า VHF นะคะก็ย่อมาจากตัวรูปภาพนะคะการได้ยินแล้วก็ความรู้สึก And this is about what we need to remember when we're thinking about putting together a training course. What are the cues that are going to make people remember the most? เขาบอกว่าเวลาที่เราทำ training course นะให้นึกถึงคำวันนี้ไว้อย่างเช่นตอนแรกเราบอกว่า visual ภาพอะไรที่ทำให้คนเนี่ยจดจำได้ Visual cues are good. visual cue นะคะเป็นสิ่งที่ดี People who are asked, this is I think a year later, people remember visual cues 85% of the time. เขาบอกว่าคนจะจำรูปภาพได้สมมติผ่านไปแล้ว1 ปีประมาณ 85% ถ้าเป็นรูปที่มันโดดเด่น That's a pretty good recall. So our brains work very visually. จริงๆคือสมองเราเนี่ยทำงานด้วยภาพ Hearing การได้ยินนะคะ is only 45%. 45% เท่านั้น So that says to me, if I'm just standing here and telling you stuff, you're going to remember some of it, but actually it's less than half, it's half as effective as something visual. ค่ะเขาบอกว่าอย่างสมมติเราทำเทรนนิ่งนะคะลองนึกเลยว่าสมมติเหตุการณ์เกิดไปละผ่านไปละ1 ปีเนี่ยสิ่งที่จำได้คือ 45% เวลาที่คุณแบงค์พูดเลยเนี่ยคนจะจำได้แค่ครึ่งเดียวแต่ถ้าเป็นภาพเนี่ยจำไม่ถึง 85% So of course we have to talk. แต่ว่ายังไงก็ต้องมีการพูดคุย And we're going to explain things เราก็จะพู verbally. ดแล้วก็พูดอธิบายนะคะ But we're probably going to want to back it up with something visual as well, because that's what sticks on our head. เขาบอกว่าฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเราต้องมีการมอบเหมือนกับสร้างภาพให้คนจดจำด้วยเพราะว่า 85% เนี่ยมันอยู่ในสมองของเรา And feeling as well. So that means that when you're doing an exercise, if people get emotionally involved in it, if it's something when they're not just sitting there and kind of passively taking it in, but if they're actually involved, engaged, they're actively doing something, so you're getting a sense of perhaps competition or engagement, they remember things again more. ค่ะเขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของการทำเทรนนิ่งคือเรื่องของ feelings นะคะซึ่ง feelings มันเกิดจากอะไรเราทำเทรนนิ่งมีการแข่งขันมีการ feeling ที่สนุกสนานหรือพูดคนจะจำได้ถึง 79% So again, if you can get a visual image that actually provokes a reaction in people, it provokes an emotion, that's probably going to be something people are going to remember. อีกหนึ่งในวิธีการทำได้คือถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถจะหาภาพนะคะที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่ามีส่วนร่วมหรือว่ามีความรู้สึกร่วมด้วยเนี่ยก็ทำให้คนจำเนื้อหาได้ That could be humor, it could be horror, เป็นรูปตลกหรือรูปน่ากลัว it could be shock, หรือจะเป็นรูปที่น่าตกใจ it could be a feeling of isn't that sweet, isn't that lovely. อาจจะเป็นรูปว่าน่ารักจังเลย As long as it provokes some sort of emotion, that really helps it stick in our มันจะ brains. ช่วยทำให้เราจำได้ดีขึ้น Yeah? It's kind of common sense, อันนี้จะเป็นถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะที่คนน่าจะเข้าใจกัน but it's a very simple framework to remember when we're putting together a training course. We've got to think, actually, is this visual enough? Is this engaging people enough for it to remember? เขาบอกว่า For them to remember. เวลาที่เราทำtraining course นะคะก็ต้องอาจจะจำนี้ไว้ในใจว่าตัวเนี้ยทำแล้วปุ๊บเนี่ยจะมีรูปไหนที่เหมาะสมกับคอนเทนต์ที่เราต้องการจะสื่อนะคะคนจะมีอารมณ์ร่วมมากแค่ไหน If you look back at the course and say, actually, this course seems to be an awful lot of me standing up in front of people, talking at them, they're probably not going to remember too much. ค่ะบอกว่าสมมติคอร์สที่พอเราเขียนแล้วเนี่ยบอกว่าเจอเป็นคุณเป็นพูดตลอดเวลาเลยคิดว่าตัวคอร์สมันอาจจะไม่ effective เพราะว่าคนก็จะลืม Yeah? Nothing revolutionary in that, but actually it's just a really useful tool to remember. อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นเครื่องมือนะคะที่เราเก็บไว้ใช้เวลาออกแบบตัวคอร์ส Yeah. So that's one, VHF, just a very simple, useful one. อันนี้เป็นง่ายๆเลยนะคะ And there's one other one I wanted to show you, which is called, in English we call it Froll. Froll F-R-O-L-L. Froll ในภาษาอังกฤษนะคะ F-R-O-L-L. So, we tend to remember things เรามักจะจำ that we do first. ที่เราทำเป็นสิ่งแรก So thinking back to yesterday, I kind of remember very clearly the session about
your nicknames. เขาบอกว่าอะไรที่ทำแรกๆนั่นแหละค่ะเราจะจำได้ It's a เมื่ thing อวาน that, it's ถ้า a, คนคอมเพลกันเมื่อวานสิ่งที่เราจำได้เป็นเซสชันที่พูดถึงชื่อเล่น it's a thing that happened first in the day, and because it was the first thing, my brain's alert, it sticks. เขาบอกว่าเนื่องจากว่าตอนเช้าในสมองยังแบบมีสดใสอยู่นะคะก็จำได้อยากให้จำอะไรให้ทำก่อน We remember things if they're reviewed. เราจะจำสิ่งนั้นได้เมื่อมีการรีวิว So that's why this morning it was quite important to go through these things again. เขาบอกว่านั่นเลยทำให้ตอนเช้าเขาเลยทำการรีวิวเรื่องที่เราเรียนเมื่อวานนี้นะคะ Our recall, our ability to remember things, for things to stick, goes up enormously if we just go over things again, just to make sure that we're clear. เขาบอกว่านะคะหนึ่งในวิธีการที่ทำให้เราสามารถจะจำเรื่องราวได้ก็คือการที่เรารีวิว So in practical terms, what we're talking about here is building review into that schedule. Yes. ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ก็คือพยายามจะทำการใส่การเซสชั่นของการรีวิวเข้าไปอยู่ในตารางการอบรมด้วย So again, this comes back to again, remember what we're talking about is don't try and cover too much ground. Much better in a training session to repeat things. เขาบอกว่าอย่าพยายามที่จะทำใส่ทุกอย่างเข้าไปเลยนะคะวิธีที่เขาแนะนำนั่นก็คือพยายามจะพูดเรื่องแต่ว่ามีการรีวิวมีการพูดซ้ำคนจะได้จำได้ It's amazing how often people draw up a training schedule and they just completely forget to put in things like reviewing or briefing or whatever. It's just like here's the exercise, here's the session, and they forget these elements. เขาบอกว่านะคะมันเวลาที่เราออกแบบตัวการอบรมหรือเทรนนิ่งเนี่ยคนลืมที่จะใส่ตัวรีวิวเข้าไปด้วย Remember, our objective by holding a training session is that at the end of it, people can go away and put this stuff into practice. ซึ่งวัตถุประสงค์ของเราในการทำการอบรมก็คืออยากจะให้คนอบรมปุ๊บจำได้ They're only ว่า going ไป to เรียนอะไรบ้างฉะนั้นอย่าลืมรีวิว they're only going to be able to do that if it's stuck. And the only way it sticks is by reviewing, doing it again, making sure that people are coming at the same thing from different angles. Then they understand it, then it's in here. ค่ะเขาบอกว่าการรีวิวทำให้คนเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะคะบางทีครั้งหนึ่งอาจจะมองจากอีกมุมหนึ่งแต่พอรีวิวอีกรอบหนึ่งอาจจะมองจากอีกมุมหนึ่งนั่นก็จะเป็นตัวสูตรลับที่ทำให้คนเนี่ยจำเรื่องราวที่ต้องการจะเทรนได้ Outstanding. This is a bit like novelty. So again, going back to that first session yesterday, when it comes to nicknames, เขาว่าโดดเด่นนะคะบอกว่าสิ่งที่ทำให้คนจำได้ what's the one nickname, the one story that you remember from yesterday? เมื่อวานเรื่องชื่อเล่นของใครจำได้คะจำชื่อเล่นของใครได้ Yeah. คุณทีแพทของเรา Absolutely, because it's extraordinary. เพราะว่าเป็นเรื่องที่มันโดดเด่น It sticks in here because it's the really memorable. เพราะเป็นเรื่องที่น่าจดจำเดี๋ยวคุณทีแพทอาจจะต้องอธิบายให้คุณเจนฟังตอนกลางวันนะคะ So ว่าชื่อมาจากที่ไหน in a way, whether we like it or not, if something is extraordinary, if something stands out, it goes in here. เขาบอกว่าไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบนะคะว่าเรื่องราวนั้นหรือเปล่าถ้ามันแตกต่างหรือมันน่าสนใจเราจะจำได้ So it's something worth remembering. If there's a really important bit of information that we want people to remember, but if it isn't outstanding and extraordinary in the way it's presented, it's not going to stick. เขาบอกว่านะคะหนึ่งในวิธีการก็คือถ้าเกิดว่าเราจะให้คนเนี่ยจำเรื่องราวได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นข้อมูลที่มันไม่น่าสนใจหรือไม่โดดเด่น particularly if there are other more interesting, more outstanding, more extraordinary bits of information around. โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องราวที่มันมีเรื่องตอนนี้มันก็มีข้อมูลต่างๆไปหมดเลยนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่โดดเด่นจริงคนจะลืม So that says to us the really key bits of information, we need to somehow make them outstanding so they stand above the other ซึ่ง information. เขาบอกว่า information ที่เราต้องการให้มันคนจดจำเนี่ยเราต้องให้มันโดดเด่นขึ้นมากว่าอันอื่น Linked. link นะคะ So we remember things better if there's a kind of network of links in our brain that kind of pull bits of information together, and then it kind of lodges in our heads. So one way of doing that is by doing things in a number of different ways, and we start making connections between all the different exercises we've done, and then at the end of it, we come out thinking, actually, I kind of get that. เขาบอกว่าหนึ่งในวิธีการทำได้นะคะก็คือการที่พยายามจะเล่าเรื่องราวหรืออบรมอะไรให้มันมีลิงก์ติดต่อไปเพราะเราสามารถจะกลับไปแล้วคิดว่าอ๋อเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So that can be, we talked about linking audio, visual and emotional things together. That's a good way of us
getting something inside our heads because we start making connections between the visual, between the oral, and between the emotional. เราต้องสร้างความเกี่ยวเนื่องสมมติลิงก์เนี่ยทั้งรูปลักษณ์เวลาการพูดอะไรให้มันเข้ากันไปหมดนะคะคนก็สามารถจะจำได้ We'll also be making links across the days between different sessions, and again, subconsciously, you start making connections between the different sessions, and again, it all starts making sense and it sticks in here. ค่ะแล้วก็สมมติว่าเราทำเรื่องเซสชั่นเรื่องหนึ่งเนี่ยพยายามจะสร้างลิงก์วันนี้อีกวันนึงให้มันเกี่ยวเนื่องกันคนก็จะจำได้มากขึ้น And finally, a fairly obvious one, last. We tend, in a sequence of information, we'll tend to remember what's last. So what comes first and what comes last tends to go in. เขาบอกว่าเหมือนเดิมเลยค่ะสิ่งที่เราจำได้ก็คือสิ่งสุดท้ายสิ่งแรกกับสิ่งสุดท้ายจะเป็นสิ่งที่เราจำได้ So again, there's nothing particularly revolutionary จริงๆนี่ก็ไม่ได้เป็นไอเดียที่เป็นแบบแปลกใหม่เลยนะคะ This Froll and the VHF are just kind of useful things to have in the back of your mind, so when you're planning a training session, you can say, have I got enough of both of these things in there? Am I paying attention to these? ค่ะเขาบอกว่าอันนี้สองอันนี้จะไม่เป็นไอเดียที่เป็นแบบเป็นนวัตกรรมใหม่เลยแต่ว่าพอเรามีอยู่ในลิ้นชักของสมองของเราเนี่ยเราสามารถคิดว่าตอนเราออกแบบมาปุ๊บเนี่ยตัว training course หรืองานต่างของเราเนี่ยมีตัว VHF กับตัว Froll หรือเปล่า Yeah, because the way you present your material and the way that you arrange it in your schedule, it might be the same content, but if you arrange it in one way, paying attention to Froll and to VHF, it can have a massively greater impact than if you don't apply these things. It could be the same content, but if you do it in a different order, it won't stick as well. ค่ะเขาบอกว่าการที่เราประยุกต์เอาตัว VHF กับตัว Froll เนี่ยเข้าไปใช้ในการวางแผนการสอนจริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอาจจะสร้างความแตกต่างขึ้นกับตัวตารางการสอนเราได้เลยนะคะ Yeah? Any questions? มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหมคะ Is it that? Hopefully that's not confusing. That's pretty straightforward. ง Yeah. งไหมคะหรือไม่งง ไม่งง ครับตอน Yeah. นี้ So we'll have a chance to put all this stuff into practice. เดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาตัวไอเดียเนี่ยตัว VHF แล้วก็ตัว Froll เนี่ยมาทำเป็นงานจริง So it will become very kind of practical rather than ๆ จะ theoretical. กลายเป็น practical ปฏิบัติทางภาคปฏิบัตินะคะไม่ใช่แค่ทฤษฎีอย่างเดียว Good.